kui me vaatame nagu Vene õigeusu kirikut, siis seda on kasutatud sajandeid. No, tähendab, et see on käinud kaasas ka nii-öelda Vene impeeriumiga, kui me räägime tsaaririigist. Kui me räägime, vaatame kas või Eesti ajalugu, kui me räägime venestamise aega, eks ole, siin 19. sajandi lõpus. Väga paljud ka õigeusu sellised sümbolobjektid tänaseks päevaks on ehitatud just sellel samal perioodil. Kas me, kui paljud turistid või kui paljud üldse Eesti elanikud mõtlevad selle peale, kui nad lähevad näiteks Toompeale ja näevad Aleksandr Nevski kirikut, et millal see on ehitatud või nii-öelda seda tausta. Ei, see on üks väga vana kirik, sest see on Toompeal. Tegelikult on see venestamisega seotud kirik. Täpselt, ja see on ehitatud aastal, kui ma eksid, valmis saanud aastal 1900, nii et ei maksa imestada, et 20. aastatel oli tõsine arutelu Riigikogus selle üle, et kas uus ehitis tuleks nagu lammutada või mitte, sest see oligi uus ehitis. Või sama, kui me räägime Pühtitsa kloostrist, mille ajalugu ulatub 1890. aastatesse.